Ia e mua na toi whaatalofa atu sa mo le atunu pele livaenga o le afiafi i le suafa manumalo le tātou lii o Iesu Keriso le tātou tupu silisili e toi o whalofa ma whaatalofa atu ai lau polokalame o le Global Kingdom TV channel i lau whaasausaunga sa moa le afiafi le o tātou mafuta ma le tātou malo whalolongia le tamaa whiangainga le sunga ia Rolani Mikaele mafuta mai Sydney, Australia ia ono le wha moe fo i o loma nei whaatalofa atu lau sunga le whawhiangainga le livaenga o le afiafi. Ia, ia lo whamaranga le lei o le tātou tapau le langi so a whamamalu Iesu Keriso na Nazareta le whalopa whaatalofa atu ai lau sunga le di whaifi au ia o mua au whaalele o le nei whamoe me nei pol kalame na me se poli nei ala hata u whangaina u so tai atu i tawhai le lalolami ia wale tala le lei o le malo le tua whaatalofa atu po i lau whaafonga ma le au mai moa se ama noa e tātou te mafuta nea fiafi ia le ri malo le soifua monuia ia taltonu e tatele ianga i le isi vaenga o le tātou pokalame nea fiafi ia o le a mataina i tātou te talo mātou te vi ia lava lau o fiu ta mai mātou te le whaia lava o se mea mo mua na mātou whaaftai na mātou anganga whanga e tia le li o no avanoa le lei mātou maua le li e moli mau ailo mātango fie a o se avanoa le lei fo i le tua e moli mauina ai mea te tele o e whaia mo i mātou e ala i le soifua o lau o auna tatalo le lii le mai moa whaafunga mai o si o mātou atunu a vea le nei pol kalame o se whaasoa whaaleanganga e au atu ai lau tala le lei le tua i au tangata whaamanuia i si o mātou atunu pele o Samoa whaamanuia le tua i mātou umale le fiafi o whea lava e o atu ai le nei moli mau i a whai le tua ma vi inga whai mataulanga le le fiafi ia maua lunga ai lo suafa i whaavavau lava. Amene. Ia malo whaaftai lau sunga whawhiangainga pasta ua vaise unga leo ua tātou i whailoa i fo i lunga o peau ngalo ea lea fiafi ai mua lava o na mo moli atu le whaaftai tele i lau sunga i le whawhiangainga mo le whaavnoina o lau taimi ia e fai fo se moli mau ai mai se su mai fo i ma tala mai ao le fiafi se i moli mauina le fa maoni o le tua ai mai se o lo matango fie ia o tatou vala i fo i tal tonu ia wa telefoi ia aso tele masina o tatou le to e feilo ia e fa tai le tua le o tatou to e mo le no o a mai lo sunga fa fa ngainga o a mai o le vaenga o le fiafia o a mai fo il talo tau i Australia ma le ngang whaalor ia leri e moni lava le saunanga lau sunga a le fongar por kalame ua vai se ungar safi ia patata tu to e wheloa i lea ia o le whaafetai siri lava i lea tua ona o lona a ao whaamalolo o lona a o leo lona a o pui ia ua mawhai ei ona toi mō lea manoa io Australia o lea e lava ma ati le malulu tarau tau taimi ua palasi le wanga taimi foi ua 𝚟𝚒𝚎 𝚎𝚑 malulu ia e le li o lea lava e manuia le whaangasolonga ni taimi ia ona la o lau fisili ali lau sunga ale fonga po kalame po ama ia sa o foi le amatanga lau forsanga o faisi umi ta pele to felo ia ele ngata i tustusinga i se au mori ia ar fe va ia i lungo o por kalame fa pene ia ma chalo ele na male laina ia le tulanga foi na saya ile talu mai tau sanga se vai atu nei se yo o mai nei ai ulai ia foto a mo le se amanoe e to fo i mai ai i le fale ia talu mai te mina ia i le fale mai tong fitinga
Ia, e te le lava le tala o lea mea. A le whaafitai e le tua ua mawhai ona toi a apa mai. Ia mapai mai. Ia o toi maua i le malo longa. O toi o mai e le malosi. Ia ua ta ua la mea ia ri lau sunga a le ripa fea. O fia kuskusi mea i o solo. Malilo. Ai o le taimi leanga o iai whale mai inga ua umano o le setri po le tau tonga. Uma ere kolu po whawa ia so kalunga uma. Ia uma e kunga le kulanga sa uiai. Monilo. Ia pea ma le wha wa ia so kalunga uma wae. Wiki a ongo le masinga o le whanma. Ai ngā uma le lima wa ia so. O ka ngā kuskusi kia o ka mai solo le. E whamakala ila kau ki ngonga. Pe o wawe mo pa ia kua ili piko le. O ngā ole le kau kari a kua ila visi o le umi. Malilo. Ia o le mafuanga la na. O me no le whale mai. O na le tonga fitinga sa pele tia. E na ua uma le tonga fitinga ua whaasol solo na. Ia o ka ngore kuskusi sia o ka mai kau ki ngonga le whamakala. Lo una ngonga. I le kaimia le whaia lo kau konga. Ma lo una ngonga inga wa uma le kau konga. The first 2 days after surgery. Ia pe o lau kala a makakule lau sungari u. Malo. Whaftai. Saunanga matango fie lau sungari whawhiangainga. E moni ma whamao ni mole sina fia el tatou atu nuu. Ma se foi woma pa anga tatou Global Kingdom TV. Ia o le sunga i le whawhengainga ia Rolani Mikaele. Ia o stasi fo i leo whatamā o tatou o nanga. O ia fo i lea sa a matamea matu fo i mua le a mataina o tatou misiona. Ia i le tūlanga le tatou devotions e peona iai. Ia e whaftai le tua e peona e saunoa pasta. O le whaftai ai le li ona le lea wano o tai maua. Tatou te moli mawina i pealona le lei. E talitonu. I o le a tatou wa nga i lo le tatou wha moe le fiafi peona e a matamea mai. E se le wha maoni o le atua wa leo te vai atu i lunga le tatou invitation le na au mai. O le MALAMALAMA solo by Reverend Rolani and le mafoe ia 𝚟𝚒𝚙𝚢𝚘𝚒 Mikaele Matila book launching po le book launch tal tonu sau staimi ia ona ole iai o se saunoanga lo sunga le whawhengainga a se ia o mai lo fina ngalo e pe ole ta ua o le ase mafuanga a o se wha moe wa e se wha tō whala inga i lo sunga le whawhengainga ia tusi nai pe ona i saunoa te fia tusi mene o solo ia le foi o te vai atu i lunga o le si tatou vaenga leo tatou invitation o le the official launching of this book of poems, songs and memoirs ia mai so fina ngalu belenga fa alo la sunga fengainga ia leri after la sunga mole tal no nga mata ia ole salona waya te o ele acta ole pole copy ole invitation ole pa mo le a mata tu la fa pela utala no tu se solo mai ao wa onga a ele I fa pena tele stemina mama fa yai e no o se male a onga ia wa taulo e lo ma fau o ke kango fa malo silo lo ko fie fail mele o solo ngai pasta o le o ku fa ka si ko ngor ku si le o fa ingo ina o le MALAMALAMA e ku sa male fiku se fulu e te mana tua o ele mele o solo kai pe ya pese o isi kai mi ke kango fa ku se pese isesi e kau fa lafi o na ngonga
ai ia make mai er kanga ka lo fa kupes o lo fa ko ngai le pes ia pe kanga ka fo ia fia pes e kai fa penga is kai min mele o solo ai o solo la ia pe o ta bo le uma fo inga kus ole fiku se fulu o solo ia pongo kusi le a penga e sila mai ri lausu there le ke o fixed ole kolu vai fa solo. It's all about the gospel. Ole kala le lei, ole malo le tua. Mafua la onga whaia rua o kus o solo umai ai le ngana Samoa. Mafua ona whaia mele. Ona o te mana o fo ilea ia. Langona mai so se Samoa i sisi ku so se ikula. Ole lalorangi o lalai. Le fe au po le tala le lei o le malo le atua. I le ngangana lava le tātou te tau te talai. Ona sa whai e stasi tamaitai whai a onga i tone o le University Pacifica i Fiji. Se tau talanga e winga i le onge o watu nu o sfultolu. Watu motu o sfultolu e awhi ai Samoa. I me o tusinga i ala tau lava ngangana e whamatalai ala tau tū ma la tau wanga. Al sfulkolu a kumoku e a fien Samoa. Kusa e fōringa mai. Wale aingi kuskusinga a tangata Samoa. A whaiwhai o iai, ai le kele. E whamatala ai i a tū maanga i whanua Samoa. I le la tau lava ngana. Ole me foi o mai tau wina. E tele tangata Samoa o tustusi le ngana Peritania. Ma whaalaua i tele atu le alua la tau tustusinga. I le lalolangi i le ngana Peritania. Which is o se mea mana i tele le mea. Ai no manatu ia whaanga pele ngana Samoa. E whaasoa ai le ukualeli. Ma ia whaailoa tuai. Le tā ua tele o le ngangani. Awa te sila fia lau sunga a le ripai fea. E le so sia o le atua e le o maua e tangata o lo o lafi to tonu. O le tamau a inga o le ngangana. Ngangana sāpo. E taimi e whai mai a le mauanisi. Awa so o ngawha o ngā inga le ngangana mautua. E ta ula le ngangana le a whaamatai. O na ngana mautua whai mai langai le malamalama i tupulanga. Ia e tā ua fo ile nāla ngona. Awa e le tā ua le mamafa o upu ma le loloto. Ai le malamalama le whiau. Ai te sila fia la tusuna. A whai o le mea alofa lea le atua mo Samoa o lana ngangana. Awa le au matata tau e o le ngangana. Awa le au matata tau e sa ili o le ale winga no loto o le ngangana. Awa e peila o upune i ali i lau sunga pe whiau lau whai atu. Le upune o le i tūla. Ma le upune o le tā ele. Uku whai ngofie. Wa au sili atu nei lau sunga. O le ale winga o le upune i tūla. A le ale winga o le upune tā ele. Ia ke le angi whai mei o le ka ele o le kofu le vai. O le i kūla o le kaingi. Ai ke makua o asola ia Samoa e le ingi waki. E kau le la kou kaimi o le aso. I le aru o le la. I le oso mai le la. Le kusa o le la. Ma le whaasipa le la. A siri mai le ale kaimi. Le iku o le la. O le iku o iei le la. I o le mea ngā e whaamkalai ngā me o le iku la. Le ala o ku iei kākou. O le kasi. O le lua. O le konu. O aso la sa whaonga le iku o le la, ma le amaka mai o le la. Ia a whapea mai whai o very sadly. Ta o le ka ele, la le winga ngā mea ka ele, o le punga le vai. La i o le ka ele, o le walu e ka, ese le ele. O wui sa ele ai le aso i lau ngā lue. Le la e ke alue, i a whaonga le upule o le fufuru le ele. A le la whaonga le upule o le ka le ele. Awa e alu e whailau ka ngā mea, ke alu e sasa le ia le ofu inga ia
maka ale parpala o masau le vai a vese o le winga la kala pe o ngai upu yo na ngana ya so a ele malama ke le ke ya e amo ya alu la le kamali e kae ke le ave upu ngar kae ala le upu ave alu au ua foi o le koinga ia ele alu e fesa fe au ngar fa mai pai fale ta kali le kau le ale nga alu ko fa mama o le winga la u fa mtavanga ile su o kasi a mai nga na mafu ai o na fa marsia lo to e fai kuskusinga ia o kuskusinga ngai la usuma o nga tama ele fa penga fai kausang ke ako penga fai masinga ke ako nei nga wole ba fai ele se me fai ngovia vo kusinga ole mea ki ngovo la mai ba fo fa mai ma nga pa mkala a pe mo fa ya kole o solo ia o ku fa kasia ngai piku se fu o le kolu kuaka o solo e fa ka kau le kala le lei o le ma le tu o le kaimi dea o ngalue le fo kwaisi samo luas fu kausa i ko kongo le luas fu kausa le samo la bango e o ai me o malanga fo i fa e bangalia i isi mo ko le pasifika e a fia New Zealand Australia ai nga wo o mai i New Zealand i le lua fe malevini o nga maua i le o le abango ai malanga i le aku fo i le kau uai i South America i le malanga fa misionga ia o le fo ia afia i lai komu i makalaanga o le malanga o le winga lo kalaanga rana o mea sa kukupu le ngā luenga i le kaimi ngā o ai i le ngā kumu e le ngā kai presia o Argentina ia pela o le winga ngā o la kalakala aku i le ulanga le ua FSC mai i le kusi le ma le wha moe o le ua kamu whai ai malo whaftai la sunga whawhia ngai ngā wa talinga e fia longo le fia fifo i taltala ina o le wha moe po tātou tusi fo i o le malamalama le la wa ta ua la sunga whawhia ngai ngā mai lava taimi o a onga o istangate fia tu solo ia fo e mai tau watu le wa sa no manino le fia fifa fonga se tātou watu no o le tolu wa fa letus ia o le tala le lei ia le na ta ua tu manga wa pe o tasi le tu e tu sianga ia solo ni se o tu no ala se fa moi wa e manatu ai e le tolu wa fa le o le i fa te tau le tala le lei le pena ta ua ina ia au atu ai le tala le lei nisi fo i o tātou tangata Samoa e leona mai o lo fina ngalo lau sunga whawhia ngainga ma le nganga whaaloalo tai mora fisiki e pe ana ta ua i la u tartalang al fa'u tala ina la de susi o le malamalama ia fa Britania a light ele si malamalama sili ngai lo keriso a e loa Yesu ma o loa Yesu i lo uloto o e mo on malamalama e fai foi ona i loa Yesu i lo mafau ia na lua le taona e tauloto i no tuspaia ai le moto i tono lo roto o le moe la o le tusi e pe on ta ua tusi ala ngana sama o vai foi i pasta e kana moa na masainga ia i la ko me fasainga o ngana ngana sainga ai alu South America e se pa mia a ko a le America South New Caledonia mataiti ka kala le ngang falang
alu wa yuka ia a la ku fa makala ku le kala le ka ngaka yuka ia e ka wa e lo le moi a o le ku le la a e fa makala ku o la lo akamai se ai kuspa ia e fa longo lo le yuka ia ki o e ka kala le ku le nganga le ana ko e ka wa nga fa mai kala le yuka ia ki o sa po se a fai foi sau si e sau mai Europa pe sau mai Asia e malamalama e kaukala le kakonga ai onga fai mai se upu e winga i se mau i Samoa ai resa e ai ar fa fuafua i o kakua Malila. o le winga la o le tala o le momolinga o le fe'au o le atua o le ngana Samoa ka ua kile mo ka Samoa a whainga wha mea alo whainga e le atua le aku ule mo le nganga le i aua lange i o kako ku mama inga longa kau e ui o le ua kako kau kakala le nganga peritani e kele o kai ai aua ngi a vea mea i e whao ai le ngangea ma le kau o le nganga Samoa o le pelango ka ua le finge leo o Lina Grove o le Mikaele Pasifika i saute. O langa kala le sa whai malanga upule sa whai skasi o ngalagu ni whali university. O lo o a fia sa moa i kongo o aku o sifu kolu o Pasifika. Ua onge kusi. E lenga ka o kuskusinga i maka upu i lau whangua o kumanga ai o at kala le. O sile ma fua i sea. Lango foi wale i se nga e foi le i kangaka o le aku e la ko ki kusiang i kala e winga i lora ko aku o le mela le nga fa sofia i mo nga luanga o le loko ma le mafaufa e kusi ia e fai kusinga fa pea inga ia mafai ai o nga o le kala le ngana Samoa i nisi kangaka ma ia kaua e mawhai fo'i e le ngana Samoa o ngā momori aku le sua malie ma le kamau a inga o le upu o le atua i loko manganga e ala le whaunga inga o le ngana Samoa o le kusi la le ani i pasta ua wai e vai inga i vaianga i lima le vaianga mua o le kusi e whaakakau le whaataua ina o le anganu. Ma le ngangana. Vaenga longa lua. Ia, e ki makuala o eri i pasta langa wausa wa onga le korisi leo a vele. Malila. A whaiva se lau fiku iwa. A nga i le a whaiva se lau al koru. A o le kausangan se nwaya kunya i kua a wherua wha. Nga wha mga kui ngai. E se lau kausanga o le korisi o avele i Kongo Samoa. O le vaenga longa lua lau le kusi. O kalakalanga malofa anga. I wha longa inga o le 𝚟𝚒𝚘𝚎 o korisi o avele. Kau mari kasi iwa nua wha. I le lua o lua wha. E fiku la ia ngai au solo fo inga kusi. E muli e o lo wha anga ma vale alofa i le korisi walanga sa ua onga ma o ngofo i kongo le ngofonga wha ngofu kumau ia e se ale la ngonga wha akama kausawati e se le la ngonga wha akama ngofu kumau taimia e le yengi kama ika na oni ia sa ia o le vaenga longa kongo o le kusi lea o ngai kuskusinga makalakalang e wha kau i le wha manatungina o le Christmas. Ma whana umai o le tepe o Yesu Mesia. E mai se o le o nai whaasoa e winga le tausang fo. Le amakanga o le whainga malanga le tausang fo. O le vaenga lona whaala. Le ala o i aile solo au tūle o le malamala. Ia pekusa ma le whaas furu solo la ia.
Al vaenga longa lima muli muli. Ia le vaenga la nga o usiai ngai solo o lo faanga o sa fia mo wo ma paanga le tala le lei o e o mumu atu. Ia ma pe foi ma ngai ainga ele nga tai matua ia nai to fa fin foi o mumu atu wala au le. Ia ia la o wa fa fonga mai lai le vai ngole por usi. E pe foi ngai lima o vaenga ia vai au ku fa kasi e ia lo fa utala ina ile upule o le MALAMALAMA ia wa malo pa tai ia le tua after tele lava mo le talatalanga o le tatou tusi pe ona fa la wilo mo le taimi lei a o lo loma lo fa moi le masina o ke topa le mai tau atu lima vaenga la sunga fa whengainga le afu ina e ta ua lua sifutau sanga i tonu o le ngā luenga o mo tupulanga mo ke riso po le Youth for Christ ia e maise ia o le taimi na ngā ia i ngā luenga fa missionary o le ala le umi le ana ta pena mai ai le tusi i lona tu whaatasinga se ia o mai lava le aso na mai a i lona tu whaatasia o le tatou tusi malanga whaalua ai lua fesfuto makainga koe whawhangu mai le me o le ka uala le lua sfurkau sanga i kongo ngā luenga le infokweis o fa makala i nga ia uso kai mingo i kala i nga i rungo le awala kai mingo i por kala me i ekalesia kai mingo fa i por kala me ia onga mangu ma kai mingo malanga i isi moku ia ele nga talna e pe mo ka ua nga i nga rungo fa mission ale ele nga kai South America le fa pe fo i Asia ia o le umilang fa i pe nga fa fonga mai lua fesfuto e ia o mai ia masinga lenge aku i ulai e a pengo ka ua ila amakangar ka kango o ngā umale awa lafa kura kala rea di pas ia wakfur whaafonga mai a yengi si o whaafonga mai mo ia ole kusi lea. Ole ia kumula ko ki ngonga on mesa ku ia ufarma. Right. On mesa ku. Ele i loa e u malmako aini. Ole a faiso ka konga waku whaafonga. But somehow ole ua okul whanema. Okolo kua. Ai lo pole sampai la antibiotic inga ua diagnose e fo mai fai mai e fo mai ore virus wa fai ngai le koko ole ala pe wa travel ku le mele before ni ngale akia ia le nerve ka wanga i le spine hasta ele foi mo coco e ku ai meu crop so mai ali por kono masinga e pa fu ba la e mo kwa umias ka bio o fight against nga ile kinga o le aso la nga ku e ave o fai me le pai ops le fa ka fo nga le ave fa ka lo ku nga pule i ni tisu e ave le lab e su ai pole a kongu le antibiotic e fkau i male man mele wa ko fiu ia fo mai kau treat le mele ke akino ora so kongu ale ngari pasta ta ela fai kau
o maka u. Mali la. Ia, tai fai kau wa pena. E mafua langa o fai kau wa pena. Salo le va o ma le sigi no makopale le pe lua mika. Aula fua ku ye le va o ma ki ngar kai mi. O o se lau os fu mika le no ruma. Le maua lunga o le ki nga moi. Extreme. Very severe. Wale pa yang hendo e lo kingu. O makana ple wa ai. Ple falo. Wa usau lalo le malo si o le kingu. Ole ala ngara o kara veku le vepia. Ta whapea ai wo uma. On whakura lau kakalo i if this is the end of the road for me, e wo kalia. But pawale mea. Please get rid of the pain. Ai wakurola. A whaila o le. Ai a whaia o iena se si mea e sila fia e kakawai. E whasao. Usalao makua i o whakaikai no. Tumu aku e for my nurse. Ma le medical doctor sa i le asol. I le mea lea. O la lau ke whakaikai o whalwaku mwale ngā whakia. Ai laku wale si for mai ngā ki ngora i kikia. Na kuku o whala auro. E o whakori pasa ngā ki ngā hiki ngā ope. E roe. E me markara kaka. Ka mai folo. Fola au. Ska mai fola au. You know what? E umar se folo suli mamingo ke. I come down on the kino. Come down kina. Ai makua iaka pa ia a koro ki. Pe kanga o le koro po le whae le fiafi. O le asona. Ia. Whapupu la lau kala. Ia wo whae aku mako ai. Mai o uso sai. Ia malo ko lua mo la whae. Whatever happened to me. Ia ngā woko. A whongwhonga mai o whae. I believe this is the end of the road. Wa mali e umala ye uso. Ko lua uso nga ye la so. E wala whanga ule am se kau kara alwhakangisi. Angolo ko lua la fi nga umaya me. I don't think all the end of the wala mo. But for me, wale mwhayanga nga hendolo kingo ki ngāre. Yang avelole o ulaso nga ave whaila upai opsi. Not knowing. E umaro, whailo marasetu. Ka le lima le afi. A umoru le kongore. O whale ki piti. Whale ave i kauko. Afa lua le wabea. Ai whako ake i kara. Ia. Le ara la kiti i kala. Mo o woki yang mafi. Ale woko ke il afolua le wabea. Kals fumu whaka puia la whangau whakanga. O ke i woko e vai. E furi aku ia kuala whangau sa la pari wala e wo wai mai kunga kai vai. Vai o kangi e lo mafokau. Ore ngo mafokau kire koi vai. E ore ke sila mai. E ke o loa mai la ni mea. E lua au plate e lo kua. E kofu piko le spine ma le plate. Mas kurua se furu. O kamala e lo kua kai mingi. Le mamau o e le koe o ese. Whakawau. E uma me lo kau konga. Paralyze a pole lower part. From the waist to the toes.
Ia, o le mea lau ku. Pai pasta. Le whainga mi ngoi. Ngā kākia kia rungo le moa. Skawai mangi lai kiki mea rungo le ulu. Wa uspongi. O le mea ai, ia koe palasi lalo. Ngā karianga. Umalo le kolu le whawa yaso. Misalmo le kolu whawa yaso. O mawhau alai. O mo kanga o kusisa o kala e whamakalai lau. O kikuma. Ia. O le mafua angala ngā o mafua i pai. O e whai aku lau sunga. O le wanga o makusi i ako le whase fu. O pe i whase fu. Ia. Au o mafua i ala i o le koe whanga. O le koe kilo i. Ai ngā ua umalang kusila o kau ki ngonga le winga. Mene kupe kia whalema. Kia also mai lo mavofa. If this is the second chance for me, if I away le malanga malawa, why not combine whakasilone? Aku ulo kongo sa me mga kuwai le kay milni. Mafao nga ay kuskusinga ngayon nga mafua mo fay. Ang walfing nga nome. Kaya sa ofisiliala, kaya kuleto. Ole meron nga mga oy ko fao lang kaya. Iyo ay gaila eh. Yung kaya lufa lima ay fast food. Ay nga ukusiya ko mo lufa lima ay yaso. Ako ay nafiku sa food. Balil. Dia orke mi. E ao fia. Male solo nga ukusiya winga ila kau kingoma. Amen. Ia solo lang ale uye kong. Eka mo mai lale winga nga mafua nga. Nga whaingai kuskusi. Amen. Malo, whaftai, lea laua. Mau atu o le atoanga atua lava nei o tātou, tusi nei o le malamalama. Ia o le vaenga o le tautinonga e tusai ma le taimisa ia i whalmai. Ia o whātou to lia fo i ngase o tino. Whaftai lo sunga whawhia ngainga ua tala mai lava nei vaenga o no le matautia o le atua ma le ofofongia o le atua. Ia wa mawhai ei ona toi maua le avanoa pe ona e sau noa le lefiafi. Na o le atua lava lai na te sila fia a whai lava le utai au mai e le atua le avanoa. Ia le manino le whaafonga si o tātou atunu. O le si afol tusi, le sa tusi mai tono le whalmai. That's right. Ia le ali. Ai pe tusai mal whaafsiti. O lono winga i lau whaalongo ma lau mai tau i le taimi a to le tapena i nei wha moe moe. E ova mal tolu sful tau sanga. E rei ki kimu. Ioi. Lua sful tau sanga ma le lua afe sful mal tolu lena toe whawhangua i peona e tāua. Lono winga lai masalo pe la talata al fast food tau sanga pe ova fo i ma le fast food tau sanga la talata 5 sul tau sanga. Whaftai tele lawa lau sunga al whawhia ngainga mole mau mata mo fie le fiafi. Le ua si la mio fo si o tātou atunu ma whaafonga fo i le mole mau. Ia e au ngā lava ia te i tātou umalava. Wa o tātou manatu ele o manatu i o le li. Ia o tātou wala fo i. E le wala i o le li. Ia whaftai le ua e whamnino fo i vaenga. 5 vaenga o tus. Vaenga mua ngā nuu malenga ngana. Ia le vaenga lono lua o sāfia finga mo le se lautau sanga o le kolisi peleina i le loto malenganga. Ia mai se le vaenga lono tolu. Mismasi whatau i le tātou li i whaola ma le tausanga fau. Vaenga lono wha ia le epe o na iai le sini ma le wha moe moe solo le malamalama. Ia le peo na e tāu ai fast food solo Ia le li ia mai se le vaenga muni alo whaanga ma whamanuyanga ma le whaftai fo i paanga ma ainga. Ia o lo lātou tau whai tatalo ma tapua ia fo i le wha moe moe. Whaftai lau sunga whawhia ngainga. Mai sau fina ngalo, o le ale aso le wha moe moe
ia o le hafo le taimi o le hafo i se avanoa mo i mātou i o fafo mai Australia e a mana o mia le tusi ia maua le avanoa lau sunga le whawhiangainga ma le nganga whaaloalo. Alo, tai. Ia, o le ua fofo ina la o le aso, tōle sifutasi o ke topai li tau sanga le ni. Ia, o le ato e lua masina a da se tōtasi o ke topa e whaia i stasi o mauta i nei ta o le Sky View i nei i pitonu ule ta o Liverpool i Sydney. Ia, o loo iaila invitation ma ticket e ufale i tangata i tonu o le launching. E tu sama le se laulos utala pehe a e ufale la il fale lea e se vai o swimi o course e te mai moa i fo ini whawhia fianga e te whaafonga i tau tinonga i winga i talatalanga mtu susina. Ia, matufa atu i lona tusina. E ke entalo ala i kongo ole o fale i le pōle. Ia, ke le koe whaakaua kusi e waksa o e rurima. Ai a whapeara e le whaiona e maua vanoa ai te manau. Ia na e wala au mai la ia. E tolu sfuta la Australia tau. Tau o tus. Ia mo i la tau marawa e le whaiona au i mai. Ai o tangata whaiona u whale pōlea. Whaiona u ta ua se laua sfuta la pehetle le tongi o le tus. Ia. E tu whātula ia te tus ia unoa marauta tongina o lona tau. Ia whātasi ai malo enjoying o le swimi o kōsle. E whaafongafonga ai i tau tinonga matalatalanga. Ia mamai mo ai i ni whaafia-fianga whaaleanga. Ia whaatasi man whaafia-fianga whaaleanga no. Ia mafuta na po e le ngatai i le au whainga ruenga ia o maainga. Ia ai maise o e o la whaiona mafuta na fiafi. O le o whaamoemoela na lewa ia i le ia porkalame pe on fufoina. Ia o moa manoa o so stasia en whaiona na ia moa ina i ta whapea i le whaiona auai. Ia ona whaafso tai maila ia o lona tau le na. Tōru sfuta la Australia lona tau. Tau o le tusi pe on fufoina. Al taimile na ma le nofuanga le na. E whapea na ona wa whaatulanga ina mo por kalame o lepo. Ia, o tala. Whaftai, la sunga whawhengainga. Tai lava lewa manino, ia o laso tolsu matasi o topa i le tausanga nei. Ia, mo i lato uma lava i Sydney, Australia, o lo maua ma tatou por kalame. Ia, amu ia o tau, o lo tau i nā i le nofuanga o leo le a tatala i nei wha moe. Ia e moli mawina le nei foi ngā luenga mātango fie mai le li, tāpina ina lan au auna. Ia e tau te whaatasi ai ma fie ai, ia awale tatala ina o le tātou tusi. Ia e moi lātou o loo whaafonga mai atunu e mamau. Ia whaasota i le sunga le whaafengainga ia Rolani Mikaele. Pe amana o mia ni tātou kopi. Ia pe whaasota i me fol tātou o unanga Global Kingdom TV. Ia e tau wala tuai le tātou whatawino le tātou tusi pe amana o isau kopi. Ia lea ua malino le tau tolu suta la Australia tau le tātou tusi. Ia ai le lei ona whaasota i wawe mai. Ia te ua whaasota i atu le sunga le whawhengainga. Ia ua le ai in tātou kopi. Ia ai mana o isau tusi. Sau loa le oka le taimi lei. Ia malitau le tātou tusi. Ia ona tuina atu lea i le sunga le whawhengainga mo le vaenga. Ia lau sunga le whawhengainga se si vaenga te fia sau noa ai. O loo maua pēr tāwa noa e mai se fōi o le whaafunga mai o se tātou watu no. Ia i ainga ma
tātou ainga o le tala lei, ma le ngang whaalolo. Talo e ona o leo o umana whai atu la tala upu e winga i whanma. Ia, au te mana o lai whai tau atu le mea le ana tupu whanma. Ia, ma lia lam. E wha umai a le tātala noanga, mo whato whatu ai. O le mea le ana na tupu, ma le langona na tupu. Ai mai se o le langona ina ua o toe a e mari tā wheanga. Usa o whai ngoi ngā wunga le kai pei o le kala wunga le wi sa oki a o koe ola. Amen. Yeah, I just want to read le poem le e whautala o ti ngā o le tai au fau. Amen. O le solo lea peo no whai atu pastor. Ia. Na tusi na ua uma le tolu por whawa yaso. Ia. Tāna na uma lo le operation. Ia no nofo lo le mawhau. Pe whai sa utala i lau le tau tinonga le mena tupu. Na te ile ua umai le langa. O tango tusi solo. E whaamatala le langona o tina. Ai maise o le langona na au mai o le atua. Ina ua te amali atu tina. Ai te waia le atata. O le ola fau. Amen. Ia, e whaingo whai kau a kuari pastan. Mana ia tele. Ia, aloia i o whai wale fiafi. Ia, whonga mai. O ti ngā o le tai au fau. Sa pe i tau se lau mea o ta whea. A o se aputi ele lea. O ta fōringa wa ele elea. O lava i lima sisi o le nanea. Talo whae i le wapua nea. E le kate ma le mea taawili pe a whapewhea. A wāna manatu. Wana o ne yafu na melea. Mana i o lātou langona. Ai longa lava e Afrika. Wo uno noi le inu ma le ai. Ai pangalea. Wo lima vai. Se wata fia whai i fōa. Ai fōringa mai wa le langona le fōfōa. E pei wata alingo ni ngoa. Wa ino ai le masina atoa. E o lava i le vivini a le toa. Wata longo noa. O fe furi sa i whala au mamafa. O pei o se ali e sala whala. E ui le malu o le sau. Ai wa ili tata le mawhauwhau. Awa ai atu le au pe au. Wa au mata e tawana. Wa mata fefe tofu le loroto. Nene i pei o le ingafo wa maroto. Ona mau leo o tina ina. Sa fi tai tunga ai le sa wali. O le mea ea, wa e whaangalo ita. Pei o le a whaamuta o ta kupita. O la pau, a walawa ne i o pitamita. Tusa lama, pe ua vai se unga na vea o e mawhita pita. E la lau wa ai, nga se fo i au lima, ma ino ai i le whaaya ina. Oi e tū mai. Oi fo i ato o manga ia. E o fo i le perfecta ia. Na sola alona fia. Wa lea i fo i se whaanga e tia. Wa miti ia e le la alona paolo mina. Mana naua i loa i a whau matia. Wa fiwa e alanga ma whaataitai yo. E pei o le tala ia i ma o. O la tau whao le manu. Ai o le nei o le a whano le teio. Whanau ma la tau o lo tau manu. Talo whai, i le mano o malona manawa o. Whai mai o ni suinga lele. E ao no sa ia le mau whawhela ve. Tu salama pe tau mai luma, tau mai tua. Se o le ata o le wa tau malua. E whata oto i lau papatua. E whamanatu ai le malanga le pinu. Wa ve ma pine whaamau o le ola tau tua. E le ngata i le anga nuku ma le anga i whanu. Ai mai se le au nanga i le atua.
e longo le tuli i le tātā, e le whaingofie na sosofa whaingatā. O e na asa le ngasu i maunga mawasa, na sua malia ia i lātou ia tina. E le i whātanitari manuia o le olanga nei, e ui le tau sei maona na e. Ai wa whata ua le ola fau, e afua mai le sopo ia o le sami sau. O nisi na whano i le toafa, a o isi, o le matamata ita o le pelu ma le sasa. O tali mea uma i le ata. O wha mai ese ma manufe ai, na o lātou sau a ina lo lātou soifua tautua i le matai. Na wha ia nei wa ngalo, e o se miti wana o na wha palo. O le liu solo i le tu ma le tu. Kai nane le wha tuatua o le soa, e le i mātutu. Ai wa apo maupo tutu. E ui le pa'u e mafia fia. Ai wa le ese ma le tangi e lau timania. Kua a ue, lo tai o tea. Lo tai e le fati o se nanu. Lo unu ue, e le olo a se manu. E mā te tau i a tea. Tai ale toa i fatu ngau. Ata la ula au i manifi le lau. Ia pule le au. E sasa i ulu o whaavaiwai. I le seu salo i le a ao le matai. O se vai e utu, ai ua le whaailoina o vai folau. Lota ita nei whananau. Ai ua le lilo tapu vai folau. Ua ia si le fia mamau mai lau. Le loto nei ua whaavauwau. O wea i lunga, o tau au talu ma whauwhaunga. Hei ua ngao le surunga. Maua le na nea la ngona. Se i toi momori ai se manauna. Ai ua manatu e tāpena se i fonga. A wā sa whaapei o kitio. Na whaafiti le wala au. Ono le mawhau fele. Ua le ese ma se pomati whau. Iau wau au. O le atua oe mai le wawau. Ele i lilo lo waluatu ma le toe sau. Na peia ua le ngalo ua ngase i pa au. E whaafitai ma whaamalo. O e te papai mai i o tau au. O e ofo ina mai se isi lo. Mō le nei fo i fuata fau. O sautai au fo. E afua mai le iloa na savari punou. E tuli vai malo i mata i le ali i le lo kopu. O na mana tua lea. O ti ngā o le olanga nei. E afua mai ai sautai au fo. O le tangata e mō. Au le alofa tu noa le atua. E whaingatā na fofo e peise puo. O ti ngā o le asfau. Na o si taulanga ai le loko. Lea mo sapi ai tātou. Tamanu ia le atua e lau whafunganga. Me se le. Me foi vaenga e malinai tua le uananga. Tālusia e au ngā nei talatalanga ma. Nei foi motu ngā awhae. Pa Sofia i mua ngā ruanga o le au amnanga i le tu. Ia ua lawa ni whaoa le ili aia. I lau whina ngalo tau tua ma lau nganga whiau au mai le tua malana ngā ruanga. Ia. Kalaku le. Whaatai te lawa lau sunga whaawhianga inga. Lea ua manuia le whaafunga mai o sio tātou atunu. Pea fōli tātou paanga le Global Kingdom TV, ia, ma tātou RCTV, Channel 10 i Samoa. Whaatai tele, nau sunga whaawhiangainga o no le talatalaina pea o saawhiawhinga i le whaamaoni ma le anga le leio le tua. Ia e tui nātu lea manoa i lo whaanga mōri pō i tau ainga, o wō mai māsani, ia mai se fō i el tali tonunga, ia o lo ieinisi o le lau mua pele, peo nei tā o le neafiafi. Lea mai mua mai lunga o tātou pokalame o lo mo moli mai o la tolo whaanga. Ia, tui nātu lea manoa i lau sunga le whawhengainga. Ma whai wina tātou pokalame i se tatalo whaamanuia. Ia, ma tā whātou whai neafiafi, ma le nganga whaanoalo lau sunga le whawhengainga. Ia, mālo, whaatai lawa i lau sunga mo le awanoa. Ua whai e ona tu ina mai e. Whai e whai a
ngai kalakalanga o le ngi foi pa Ia le li. ia le ali tali lo foi manatu e mo le nei manoa taua ia e whaafitai le atua o le ua mai tau atu o le ia la uso lo fia whaalongonongo i ngai kalakalanga ia e momoni atua ia lo whaamate le lava i la uso poi na mo le manoa e whaafunga mai ai mai mo mai ai ia ta ua ia le te vai atu le isi uso le mai Amerika Samoa sunga whaatono lau te pomo Kristo ia te tuunga vai sa uru e ke Roma ia se wo pele tele ia le nei uso i tele o tausanga o ngā lue lau te pomo Kristo ia whapea foi le awhine ia ne atu olu meipo ia le sunga te mai tai whai aonga o le amatu sipa ia Amerika Samoa ia o leo te vai atu ia se o sole ia sia koutoa o Paulo ia le mai mo mai ina tonu ia ia le te o le mau nisi o do mai mo mai ia whaafitai lava le mafuta mai le si sole ia whaafowina tani ia me se toa te leo nisi wa te o le mau atu Sunga le whawhenga ia whaamona mafuta mai Perth, Australia. O sore, i o le uso mongi ala hau kaka le ari pamo monti, malo monti. Kai lawan mafuka mai e le koe mbao o akule ngaka e mai ka kungu au leo Perth. Ia o whamoana o lo malue i Perth. I le pito siriliana au le leo Australia, Western Australia. Ia le ali. Sunga le missionary ia le lei. Oi, so ka no fali le sunga le li fai au ari. Ia va fai la vai le sunga le lei le ma to foi ma pa fonga mai makarkalanga mare. Master Mike. Ia fatalo fatu le uso le ia aleni mafuta mai Hamilton. Ia o se aleni o ma pa anga foi tato o nanga Global Kingdom TV. Ia masio watali ile ia fascina Filippo. Oh sore. Eu ngai ngar kamalo. Ia pa mafuka mai Ellen pai foi fascina ia le ali. Ia fa fenga ia fa minutu tangal vao mal fatua lo moli belo fanga. Ia mai se uso ia siatanga ta ki Roma ia wai atu ia le ali sunga fa fenga ia folau laki ia tia aftai lava ia tau na ni se lo mau atu la u pitu ia mai sa ia fa ma ia le tu mo to uma lava o le wa ka ma mo aku ni fia fio mai mo ma fa fonga mai i nge foi kalkalanga hopefully e koe Moses ia ngo ia koe fa o ele o ngai por kalame ma kalkalanga koe ele na ka nge kuskusi ia misim ka upu e nga mo ka ko ali pas yoi ia amanu ia le tua le tatu ai nga ne fiafi mis foi la sunga ma fortua ko ia i so staff la langi o mai mo mai ai ia la tatu talo ia fa taile tua lo mai tu te mai i nei fo ia no i lungo o sota inga fa tele bave o mato ia i nei lo lang wa fu ai on fai mo fio na sota ia ma fa so atu ni manatu mo le ngona e fa mano sia ia ma fa mo tele ai ia la mato o nanga ia oi lava na mai moa ma fa fonga i le nei po i nei foi fa so yang ale le mai fa mi ya ki ai la tu malava yo la tu tiute mo la tu nafa i manga vai ese o lo fa pena no tof ai ia wale au manga mo o malo maro e va mani foi ia inga wo pa anga ia fa pe foi la nanga sunga ya mai greta tua mai se le Global Kingdom TV i te tonu au kilani sila ia le matu talo le tua pe ona na tartar fo i tu singa e pe ona ia lo famia lo fangaina e lo moli ai le fe au so stasi o mana mia e mai se le fa tawa ina i o matu lo tu
o le ngangana o le mea alufa na ia umai ia I mātou mo mātou tangata. Ia, mātou tāra whamangalo mai mātou to se waenga o le tusa I lau sila malau wafonga. Ia mangalo I mātou le toto po ia Yesu Kiriso. Ia la mātou talo le tamai awala le swapo o Yesu la mātou o li le whao. Amen. Amen. Mo le atu le whaftaitele lau sunga whawhengainga mo lo taimi whawnoina. Ia, mai ata au nei, lau tau auna atu mo oisa mo lo atu no pele. Whapea foi le sunga whawhengainga ia Rolani Mikaele ma futa ma Sydney, Australia. Ma te whaatofa atu nei vaenga o le fiafi, 𝚟𝚒𝚍𝚎𝚘 ma ia manuia. God bless. For the Lamb has conquered, and I will follow him to the ends of the earth, and I will follow him. For the Lamb has conquered, and I will follow him to the ends of the earth, and I will follow him. Jesus, you're worthy of every tribe and tongue. It's all for your glory, till every
when we give our lives. And I will preach the gospel, I'll die and be forgotten, as long as you get the glory. And I will preach the gospel, I'll die and be forgotten, as long as you get the glory. Oh, I will preach the gospel, I'll die and be forgotten, as long as you get the glory. Yeah, yeah. And I will preach the gospel, I'll die and be forgotten, as long as you get the glory. Jesus, you're worthy of every tribe and tongue, it's all for your glory. Till every soul is one, Jesus, you're worthy, of every tribe and tongue, it's all for your glory. Till every soul is one. See the harvest is ready. We have to go. We won't stop till the whole world knows the power in your blood to save every soul. No, we're not ashamed of the gospel. One more time. And the harvest